tervet detaili vist ei ole mõtet hakata mõtlema. Jaa. Pigem on see, et teeme 2 ja me saame siis seda nagu sättida. Just. Aga siis tuleb see ümber teha natukene. Mis sa teed siin üldse? Ma teen... Mingid vedrud, värgid, kuradi... No veel käib, no. Disain, custom. Mis sa disainid? Ma disainin... Opeli veelmiku või? Opelile Toyota tagasilde. See on Toyota Hiace sild. High Ace. See on nagu hea või? Kuidas seda hääldatakse? Ei tea. See on Kasparile küsimus. Kasparile küsimus või? Mina ütlen High Ace. Mina ütlen midagi. Hiace öeldakse ka. Hiace. See kõlab siuke suht Jaapani päraselt iseenesest nagu. Aga ühesõnaga jah, on vaja teha nüüd custom kinnitused, et siin keegi pole midagi teinud ja me teeme natuke teistmoodi. Siin on veidi probleem see, et see nurk on natuke liiga suur, seda ei saa üldse regullida. Vaat siin üldse põnev, et siukene tehtud see... Et saab silda pilt olla keerata, vaata. Kui peaks tahtmine olema. Kui peaks tahtmine olema, jah. Aga see on juba enam-vähem, aga teeme ikkagi uue, nagu siis on... Juba on nullist põhimõtteliselt tegemine niikuinii, jah. Ja siis selle pulga liigutame siia. Ja nii, et ta jääb üldse see külje peale nagu. Et me saaks selle varda natukene kaugemale ja ettepoole viia ülespoole. Just. Paneme talle eest mingisugune koha paika ja siis tagant teeb regullitavalt. Kõlab nagu sa jagad seda värki veits. Ma olen ikka vana spetsialisti. Mul on Volvo ka, seal on peaaegu samasugune asi. Aga ühesõnaga jah, siin pulgad tulid siia ja nüüd on teine asi veel. Amorti ka pole. Vedru ei ole. Siin on muidu originaalis vedru ja amort eraldi, jah? Jah, siin on taldrik. Pärast saab tulla lähemalt vaatama. Siin on taldrik kuhu kohta, siin on mingi suur korrakas õõts vist siit kuidagi, siin on vedru ja ühesõnaga... Siuke Volvo-laadne lahendus nagu, jah? Midagi siukest, jah. Ja siis, aga nüüd me teeme coilover ja tundub, et paneme sobima Volkswagen Golf 3 coiloveri, kuna see on hea soodne ja kättesaadav. Ja väikse auto oma, väike diameeter ja... Ja Golf 2 on tegelikult ka vist sama. Et ühesõnaga kerge auto ja sobib siia enam-vähem vahele. Ta võiks olla natukene lühem, aga eks on reguleeritav. Ma ei tea veel. Jah, lõplik lahendus selgub siin. Et seal arvutis valmib vaikselt lahendus. Algu. Ohohoo, mis sa teed siin? Kuule, hambaid pesen. See on tegelikult see osa sellest, mida tavaliselt Instasse ei panda, vaata. Et iga swapi põhiprobleemne. Siin on aastatega kogunenud mõnus, siuke hea kraam. James Bondi auto või? Jah, tavaline, vaata täiesti tavaline, aga siin on sükene. Vaata need. Ahah. No väga edev. Isegi Margus hakkas kartma. Ai. Parkuuri mees. See ei peale ka. Pane nüüd uuesti, jaa nagu. Parkuur. No proovime nüüd. Oli filmitrikk või? Väga hea filmitrikk. Täna oleme õues. Vabandan ka, et mul on käed taskus, arvatavasti suurem osa ajast, sest väljas ei ole kõige soojem. Väljas on talv. Talv on ja juba tunnen, et midagi sajab ka. Kevad pole kaugel. See on nii räme kevadi kuulutaja, et see on omanikul on igapäevapill ka talvel. Kuulutab aasta ringselt. Täna ei ole meil siin BMW-sid, vaid täna ma võtsin oma sõbra auto ja siin meil on Nissan. Tada! Mis Nissan on? Primera igatahes mitte vist. See ei ole Primera, see on 200 SX S14 ilma A-täheta. Ja tegemist on teiliga, nagu ütlesime, ja sellepärast ma isegi ei hakanud pesema seda, sest ma teilitasin selle täna siia. No nii. No nii.
taga on väga ilus ving. Originaal ving ja vahepeal ta võttis ära, tegelikult on ilma on ilusam. Aga siis olid need augud ja siis sealt, isegi kui ta pani siin natuke teipi peale, siis see lekkis ikka. Siis ta otsustas selle tagasi panna. Nüüd. Sumputi. Sumpa nagu. Sumpa on 3 tolli roostevaba. Otsast lõpuni. Projekti autol ei ole mõtet teha tegelikult seda roostevaba, et see mootor ei kesta nii kaua nii. Aga siin suva teeme. Ja see on olnud siin all, ma arvan, mingi 5 aastat rohkem. Nüüd võime veermikust rääkida. No, räägi. Sest veermik on tuunitud. Siin on tegelikult suvel on ilusamad rattad. Suvel on siin, minu meelest oli SSV, mingisugune pool Jaapani Inglismaa fabrikaat. Veermik. Alustan piduritest. Nii. Pidurid ei ole originaalid. Siin on Z32 esi ja taga supportid. Z32 on siis 300ZX, see imelike tuledega. Kõik on tehtud ülijäigaks ja taga on veel Japspeedi kaikad või õõtsataalised asjad. Seal on lausa unipoolid minu meelest. Okei, juba ikka päris sporttükid. Sportiivne, aga kui tavalised inimesed, driftivennad ja nii, kes nii-öelda obikorras driftivad, keeravad nagu külgkallet juurde, siis automanik just pani need sellepärast, et külgkalle nulli saada, et oleks edasiminev jõud suurem kui tühja käiv jõud. Amordid pole ka päris tokk, siin on küübi regulitavad amordid ja teini vedrud. Nüüd hakkas sadama, kas niimoodi on liiga oss või? Nii on ehe Nissani mees. Nii, mis me näeme? SR20 TET. Ma ei tea, need on olemas red topid ja black topid. Mina ei tea, loogiliselt ütleks, et see on nüüd black top, on ju. Aga tegelikult seal on mingid muud erinevused. Aga ütleme, see on black top. Kõlab ka ägedalt. Black top. Käigukast, mis on originaal ja sidur, mis on siis natukene tugevama ketta ja korviga. Sisselaskutorustik on meil jälle roostevaba, kellelgi on roostevaba, väga meeldinud. Siin küljes on HKS-i POV, jõuame pihustiteni ja kütuseni. Seal paagis on Valbro pump, siin on Ditchworksi, see on nii keeruline nimi, Ditchworksi kütuserõhu regulaator. Iga õhtu kodus harjutama seda. Ditchworks. Kütuselatt on Massworks. Kaido teadis rääkida, et see on mingisugune päris tuuning firma. Mina nime järgi ütleks, et see on mingi Mazda mingi, ma ei tea, AliExpressi Mazda nimi. Works. Vaadake YouTube'ist. Massworks. Pihustid, 1200-sed Boschid. Üks asi veel, et seal paagis käib ka E85. Et siia saab panna, mida tahad. Tangi, kuidas tuju on? Jaa, Flex Fuel andur ja... Vastab fuel ka. Näe, ma ütlesin seda sussi. Ja nii, Kaspari sõbrad siin kohalikud. Mersumehed. Ja Flex Fueli ja automootori juhtimise eest hoolitsev Emu Classic ja siinpool turbo on Garretti GT28 RS. jah, RS. Disco Potato on see. Mulle tegelikult saadeti see notebooki fail ka. Õnneks on suht väike asi, mille ma ära unustasin. See blokk on üle puuritud ja seal on viseko sepis kolvitses. Siuke väike asi jäi ütlemata. Ja nüüd jõunumbrid ka. Ausalt ma boost'i ei tea, sest mina pole jõudnud seda jälgida. 250 natuke peale kilovatti ja 480 natuke peale newton-meetreid. Mootorist. Jah. Omanik ütles, et natuke võib sussi teha. Läks. See, kui tüdrukud küsisid, mis hääl see teeb. Käigu liiga vara ära, siis ikkagi on see lääg, mida ei ootaks võib-olla selle, et väiksem turvalt. Ja. Ikkagi tegelikult on väike mootor, vaata. Selles suhtes tegelikult on ikkagi 2-liitrine ja niikuinii võtab väikse momendi, et mõelda. JDM-i ühes.